Saadettin'in ne derdi ola ki oğlumu çağırmış? Bilmem ana. Bu Emir Saadettin ne zaman Sungur Tekin'i çağırsa Ertuğrul'la birbirinize giriyorsunuz. Kardeşler arasına nifak sokmak ister. Hala anlamadınız mı? İyi dersin. Doğru dersin de ana. Sen de kusuru hep dışarıda ararsın. Halbuki kusur içimizdedir. Dön de evladın Ertuğrul'un yaptıklarına bir bak. Gündoğdu, kol kırılır, yen içinde kalır. Kardeşlerinle, otağınla alakalı mevzuların oba dışına çıkarılmaması gerektiğini bilmez misin? Anam doğru der ağabey. Neden ağabeyimle oturup konuşmazsınız da böyle yaparsınız? Sen büyüklerin işine karışma. Aşını ye. Ben de bu otağdanım ağabey. Anamın sofrasında iki çift laf etmek benim de hakkım. Ertuğrul bitti, bir de seninle mi uğraşacağız şimdi? Ertuğrul abime ne alıp veremiyorsunuz bilmiyorum. Lakin hatanın kimde olduğu gayet belli. Dar. Yeter artık, yeter. Dündar, o senin ağabeyin. Böyle giderse bir gün Ertuğrul abim yanımızda olmayacak. İnşallah sözlerini iyi dinliyorsunuzdur. Yoksa acısını hepimiz çekeceğiz. Dar. Sen iyice haddini aştın. Gündoğdu, Dündar, durun artık. Müsaadenle Allah. Dündar. De hele bakalım kardeşim. Ertuğrul ağabeyin senin de mi kanına girdi? Ertuğrul abimin yoluna kanın fedadır ağabey. Lakin siz bu hırsınızla kim bilir kimlerin kanına gireceksiniz. Anamın otağına gelirsin toy istersin ağabey. Senden bey falan olmaz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Süleyman Şah'ımın otağında evlatlarımın düştüğü duruma bakın hele. Kardeşler aynı sofrayı paylaşamaz olmuş. Ya kendinize çeki düzen verirsiniz, size yakışır şekilde davranırsınız ya da ben ne diyeceğimi bilirim. Bütün her yeri didik didik edeceğiz. Onları bulmadan geri dönmek yok. De. Çocuk. Kim bu Yiğit Alp? Ertuğrul Bey, Alpleri nerede Ertuğrul Bey'in bilir misin? ben de onun bir abiyim. Yiğit bir delikanlı olduğunu anlamıştım zaten. De hele Turgut Alp'i otağa girerken gördüm. Atını da eşyalarını da hazır etmiş. Belli ki uzaklara gidecek. O Ertuğrul Bey'imi terk etmez. O geri dönecek.
Ne olduğunu bana demezsin. Lakin otağım sana her daim açıktır oğul. Seni, Ertuğrul'un diğer alplerini kendi evlatlarından ayrı görmedim. Bilirim Ayman. Dönmek istersen Gayrı benim dönüşüm yoktur Ayman. Hakkını helal edesin. helal olsun oğul.